Nina ma lisu shivoya jisu de hua bi be sunye biu lisu channel ko hua bi ko yongo ngawa yusu tiama present indefinite tense tima kwa interrogative sentence kwa suguma ngoma kwa WH family words bedu ti mama tala tali alikala bese nanye khiti mama alikala bese ni yu tinu za sukudwa ngone ma de sucha do biu na nyamu ma fula dungo be hama ni mimi jak dori wa gulinya ajusuti ma de sudo evu kwa de ma jana wa zung nya ja shini ka balango la begni no achibi nasuna ne achibi so wala ngo gote ne no kha fung thwa kwa no mashallah bedong ne golenya ma buta mi jikon no de dido di khjoma ne ne no esh nga da ni subscribe you ets nga ni achi juma de goza chongi zene ka te gwa all ti ma kwas su you ets gote ne ti mai ti ma no so wala ngo bi be fla ngo ne a just de nga wa kho bi khu yusun ne mimi WH family words beta ne ashi de be nga beta ni WH family words beta ti ma na ni what ash why alikas when ate where alikwa how ali be how many times amia hua with whom alimakine nganye ev ti maumanga wanjimati mani which whose which bena alimati alitishima alimati alitimama whose alimate alimag nganye samati maga who alima ali ama bedati mama o mana ni miki madunga wong miki oli juhanga ngone ide role ma oni ni ma details ko jo suwana bi wa so zemu suwadu bi na ni vuto ko de ma jadi na we zbidu di fulangon manga no de ma zila ne WH family words better than yash de ba the what better di ko de e ti ma julu futa ni h juanga ngone WH juanga y ma de y ti ko ma judu futa ni WH w juanga ngone oni ni ti te ajna ni WH family words ko juanga ngone wa de swag tanga ngone o ma ko safa person ni kate gwone ni no te gish su bu hangwe do mani ni chi bu hangwa jakwa di mani alinga pink color yi hangong ne o mani ishushu alikas bu ha be de ma wale kwa be dong ne rule ma wale kwa kate gwati ma de rule ma be madango WH plus do or does plus subject plus first form plus objective ngawa to what do ma batia das ka hadwani ni third person singular ma te na ni das ma jilanga ne mani ti jwa ma de shushu ni formula ma jak nya wa ne acha shikalam pedo ngawa da ni takwa which whose bedati ma na ni uma de na ni formula ma ni WH plus now plus do or does plus subject first form plus objective olingawa imati mama who bedati ma de ni WH plus first form plus SES plus objective olingawa ne mani ni kaya ngau ne mani timane alisi jula alisi ni yuang ne kwa fung kwa mani ni no de details ko bai madunga wa zuzum be madunga wa ata amuti kmane ni no de lisung wa chuni mabunye wa imami mani lisung wa ni ngani Teng mo je befora dunga ngne no bucha da lisung mo teng mo je no bucha wa chi a cha shi ka lang pu de jema te ko na nya ka sha da nga ti ni wa bra nga ngne ti ma de je no bi wa na ni oli ni no de lisung ne me do ma bu nye wa oli ni no de dinisha do no lisung mo ka bo we chi be do nga wa yu vu to le ngne pa vu ti ma ko formula ma WH plus do plus does plus subject plus first form plus objective ngne o ma de su du na ni what ash why alikas when ate where alikwa how alibi how many times anye hua with whom alimakine oma khide sudunga wa ngune oma ni pavati kusudun ni what bedu tikma de khide susudrile what makone ni anshida yusudu wa ngune do you drink hot water ni sadwala oni nanya mangu ngune mode what tala talikala what do you drink hot water no ashi sadwala otirikalo ne oma pedo what better than it kumaka yanga ngune what do you drink hot water no sashi ashi chadwala arkalone ada what do you do this work mitimash yela ngune olikalone uma pedo what matala tanil kalanga bedongne why ma de khnan le ngune why do you do this work mitimanalisi yela ju alikas yela ju why do you do this work why wada alikas ngune why do you do this work mitima alikas no yela ju ngani third person singular ko bembeni why does apfu talk to you alikas apfu no de thya hwa ju de why does man ni third person ko julam pa apfu man ni third person nga wa ne ma pa does jada ne alikali no apfu ngani third person singular ma ju sha be da jamang ha be dong ne why does apfu talk to you alikas apfu no de sha wa thya khu sha ju amuti ma why do
why do they go there iwa guko alikasa jiajo alikasa bedo matala one do they go there bembeni iwa guko jala le dikala one alikasa jala benye why do they go there iwa guko alikasa jala ngani amutik das mate why does he fight with them yi ngone yi das makalam pu de yina ni third person singular go ngawa yi alikasa wo yi wa biti wa sia khwa ngone dele khwa jo why does he fight with them Amutikma, why do you listen to him? Yi te no alikasa na nani ajo. Why do you listen to him? No, yi te alikasa na nani ajo. Amutikma, why does he listen to them? Yi wa te yi alikasa na nani ajo. Yi bedo tikma ne de das majulata ni third person singular manga one. Why does he listen to them? Yi wa te yi alikasa na nani ajo. Nalu ni ajo. Amutima when bedo tikma de junsle. When do you go to school? No ju jala bedo yu so ko interrogative sentence ko ne. Wala bege when matala dani athe ba dang ne when bedo ne athe. When do you go to school? No ju ta jala te. When do you go to school? When do you go to school? No ju ta jala. Wala kalushe. Nganya yi te se bang me third person singular ko se bene. When does he go to school? Yi ju ta jala ju. When does he go to school? Ote. Ngani iwa wakwi wa tajala banye when they go to church. Iwa wakwi ya tajala when they go to church. Ngani when does your father go to market? No pajiti wa tajala when does your father man ni third person singular manga wone. When does your father go to market? No pajiti wa tajala Ngani when do you meet me? No mata tajle kolabe banye when ma ta julawa mune when do you meet me? Ngani do you meet me? No mata julabe bedani ni le mune la be ga tajlabe banye when do you meet me? Omani WH family words man nga wa bedwa titla jina ni mune ni ma ko chita ngawa am third person singular kwa when does he meet you? Yi no ta tajlabe when does he meet you? Das man ni third person singular ma pudo yina ni no data zlabe bene. When does he meet you? No data zlabe ajo. Ngawa bedo tikma jisde ha. No vuya se wata buma. Am how bedo tikma jasna. Ali bedo tikma. How Ali be bedo tikma. Does she clean house? Bedani interrogative konani. Yi his share beone. Ola big how benyete. How does she clean house? He tima zamu ne zamu za yi he ali bis shala how does she clean house zamu za yi he bis shala jeta how kala ne how do you do this work mitima no ali bi yala ote kaloshinga wa how do you do this work manya third person singular ko sibanye how does he do this work mitima yali si yala ote kaloshi manya how do you go to school no jo yali bi jala ali bi mani how ma do WH family words ko joanga one how do you go to school no jo yali bi jala manya ite sunanya ne how does he go to school yi jo yali si jala mudu ko jala arsh ko jala be nanya tanani how does he go to school yi jo yali si jala bamma ngawa bedo tikma ngani where bedo tikma de hunans le mune where bedo tikma alikwa bedo tikma where do you live no alikwa nyala jo ote olika yo ne ngani where does she live yi alikwa nyala olika lo shinga wa ne o mani ni where mani alikwa bedo nga wa ne amu tikma ne how many times bedo tikma nans le ani khwa bedo tikma ne ami khwa bedo kha mag formula mai tishanga o rule manani Noi ba mi ho jala banye how many times do you go outside? How many times do you go outside? I ba ko no anye ho jala oli bishinga wa. Manye how many times do you take food in a day? No tinyoga zanye khit jala nanya how many times bedo jala wa anye ho bedo ne mani WH family words ko joshinga wa bedo How many times do you take food in a day? Tinyoga zanye khit jala oli kaloshinga wa bedo manye ite sibanye how many times does How does a food talk to you in a day? Hori kaloshinga wa. Ngani nupa de benye how many times does your father go to market in a day? Nupa jiti hi kwa tinyo da ni kwa jala benye. How many times does your father go to market? Hori kaloshinga wa in a day ne. Ngani ewa desu nanyane how many times do they cook food in a day? Ewa tinyo de zani khichaza benye. How many times do they cook food
in a day ewa tinyo de zani khicha zang ne ri kaloshin awa ngani zamu za de sebanye how many times she meet you in a day tinyo ko zamu za yin de ni khu zilala bani ani huang ne me huang man how many times be hang ne how many times does she meet you in a day de ri kaloshi tinyo ko zamu za yi ndani khwach zilaju odamu with whom alimakine bedu di khuma hunan mo khanan slene umaga the blessed feminine words ko julango 그 상업에동네 formula 메티샤 롤 메티샤 ngawa with whom do you go to church nuwa khuni ko nwani makene gyala bedani with whom do you go to church ulika ngamne no wa khuni ko jala di manyane do you go to church uladi bangamne ulabe with whom bedani with whom do you go to church umane wa khuni ko nwani makene gyala ngani third person singular ko se bembeni with whom does he go to school jo hi ko yani makene se gyajo with whom does he go to school jo hi kwa yani makene gyala ngani with whom do you live here tiko no ani makene nya bani with whom do you live here ngani jamu third person singular ko sibembeni with whom does he talk there ko ko yi ani makene thwa with whom does he talk there ngani amutima with whom do you eat food no zalma kene zaju with whom do you eat food ngane third person singular ko sibem with whom does he eat food yani makene za bedwa sewa jaiwa yasati kdosa ni benani bedwa no obenani ti masugo wa ni pavati ma role manani amu sunada don ni matima which whose bedati ma de sudunga wa which whose benani formula rule man alikala bedani wh plus now plus do or does plus subject plus first form alikala ngune now bedati manani im nganim ishitishi imiti mi madeni now julang ne ma de musudu ne am le shisudu ngawne oma podo teng ko nanle which car do you like muduality ality mama nishala jo ality ma which better ne ality mama only bushing awne which car do you like no ality mama nisha jo mudu no ality ma mudu man ni now kai wa ne now but which place does she like jamu za ality ma nisha jo which place does she like place magni now kai wa ngani which mobile do you use no mobile ma no jana ma ality shima ya ality mama ya bani which mobile do you use mobile money ishi de shikai wa mani now kai wa which house do you live no ality hima ko nyala house money now kai wa ne which house do you live no hi ality hima ko nyala ngani jamu ninga ko ni jamu ja ko shigun shima besene ni nama which does which house does she live ulikala ngawne ality hima jamuja ality hiya kwa nyala bedwane ulikala shu ngawa bedwati khu opedo titi mani ko na hasle amu who bedo tikmade nasle who bedo tikmagni subject gati khu kala nga omade role man nanile who manani wh plus verb first form verb mag first form ngawane plus ses plus objective only adinga wangne hu kanani hu ma de ne shu role joma pe do ma de no de be maflango hu ma ni plural ko theda ni s makla singular ko theda ni s klanga ngne tengu hu manani ako thula be ni plural ko nane who beat you no dan ma dlala who help you ndan ma ijalala who love you ndan ma nin lala ko ni verb ma ko ni es plus S mani ma taun ne mani plural ko thya pudo singular ko thya ni who beats you no tali mai dlala jo who beats you ndai ma dlala who helps you no tali mai jalala who loves you no tali ma nin lala oli kaloshi ngawa bedong ne one ni who mani ishu formula jo ngawa mani mesh shana ngone omani mimi na ni ti chanana bi na ni ti kwa ba de susuni na do ngawa guni nya just de voto ko yemu ko china sa just de hwa bi besnya kishamo bi byang no akese tsini no na hasni no suwaliani no siliani no bi uji go jong po do nganga mya khni ko shi do jonga guli ni no de di do joma ni no shi nga da ni subscribe ti yuets asi juma de ni wets share yama mi alit yumi ju no de cham no shi jong be comment ko yis magle ngani sa fo so do no de aliti foni na judge lawa be do no de
杂志老话别问我的杂志拉的你弄啊的阿里的发你那杂志我别多呢你没去过 comment 意思你我的地发可杂志我地毛我可杂志我别多弄我的 mark 嘞别多我的你阿么有 present continuous tense 过速度我我呢我呢你我的速度比路底下别多就是的画画 see you next video